Ргәы зырхыҭхыҭуа аԥсшьарахқәа, изқәымгәыӷуа адҵақәа рынагӡара рықәшәоит ҳасасцәа. Дызусҭада иахьатәи ҳгәымшәа? Уажәы еилышәкаауеит. Шәыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Сара исылшоит». Мап, мап, сара сакәӡам уи мҩаԥызго, Ҳамидан Гәымԥҳа лоуп. Ишеилышәкааз еиԥш, иахьатәи адырраҭарахь ааԥхьара сылҭеит. Уажәы ҳцап лара дахьаҳзыԥшуа аҭыԥ ахь, еилаҳкаап иахьа иаҳзыԥшу. Бзиара бымаз, Занда. Ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Даараӡа ишьахәуп, иҭабуп адырраҭарахь аԥхьара ахьсыҭаз, сеигәырӷьеит, мап ацәысымкӡеит, ишыббо еиԥш, иныбҳәаз аамҭа азыҳәан сааит. Ванда, ари аспорт адәахьы баша басыԥхьаӡеит, аспорт бышԥазыҟоу бара? Даараӡа агәыбылра сзаадуп, избанзар сара аҵара ахьысҵоз ашкол сахьалгаз, Бзыԥҭатәи абжьаратәи ашкол аномер 1, ашкол аамҭа азыҳәаны амҵәышәымпылгьы сасуан. Уажәы ампыл анызба, сышколтә аамҭақәа сгәалашәеит. Ус анакәха, ԥышәа бымоуп, бааи нас хәыҷык ҳахәмарып. Бзиоуп. Аха аԥҟарақәа ҳәа акгьы сгәалашәаӡом, иаҳгәалашәо хәыҷала ҳахәмарып. Бзиоума? Уажәы еиҭасыршәуеит, ҳансалагоит, иалҵ ҳбап. Исзалымҵаӡеит. Бымхәмарижьҭеи шаҟа цои? Акыр шықәса цоит, ушьҭа, нас абри ашкол салгеижьҭеи смыхәмарӡац, аиаша басҳәап. Аха абри адырраҭара аҭаҳаҩынаҵы знык акәзаргьы. Уи бақәшәоит, акы бацәымшәан. Спорт хкқәа рахьынтә бгәы зызцо ыҟоума? Аҩра бзиа избоит, иласу аҩра сгәаԥхоит, аха уи аамҭа ансымоу, еиҳа ашьыжьнаҵы, нас абарҭ аԥсшьара мшқәа аныҟоу, аусура ҳанымцо, ҳхы ҳанақәиҭу, амшын аԥшаҳәаҿы ҳаауеит, ҳаҩуеит, абас аамҭа схызгоит. Ари аӡӷаб саҵалырхуеит, ҳанҭаҵәуп. Мамоу, мамоу. Саргьы акыр ҿыц смыхәмарижьҭеи. Сымҩашьозар абас ауп ишыҟаҵалатәу, Ҳамида. Уи биашоуп, аха. Аҳа, акыр сасыршәит. Шәа! Шәа! Уи Ҳамидан лдырраҭарахь санаауаз издыруан сышлырыҩуазгьы, аха уеизгьы. Аҳа, бақәшәароуп абыржәы. Ҳамидан, бара бдырраҭара иахьӡуп «Сара исылшоит», аха сара уажәшьҭа исылшом уажәшьҭа. Ибылшоит, Ванда, баргьы ак ҭабыршәит, саргьы ак ҭасыршәит, аха уажәшьҭа бааи аӡӷабцәагьы ҳрыцыхәмаруп, дара хәыҷык еиҳа аԥышәа рымоуп, иаҵаҳархап. Бзиоуп, идҳарбап ахәмарра шаҭаху. Сара исыхьӡуп Шәаргыла Аманда. Сара исыхьӡуп Гәыҭба Камил. Бзиоуп, шәааи ҳаицыхәмарып. Бааила, бааила, бааила! Беиха! Ҳамидан, ара сыҟоуп! Беиха! Закәи? Давай, давай, Ванда! Ааи, иҭадыршьит. Ванда, ҳаҵадырхоит. Бгәы кабмыжьын, Ҳамидан, иҵегь аамҭа ҳамоуп. Шәара ишәаҳҭома? Аиеи. Абрахь баасшәа. Давай, Ванда. Садызкуп ари. Бнеи, бнеи, бнеи. Даҽазнык. Ура! Ҳара иҳалшеит, Ҳамидан. аиааира, аиааира агеит, шәаргьы ҩ-мпылк ҭашәыршәит, ҳаргьы. Ҳара иҳалшеит. Абри аекстремалтә ԥсшьарахқәа рахьынтә схы ԥысшәандаз ҳәа ззыбҳәо џьара акы ыҟоума? Апарашиутала сыԥар сҭахуп. Нас уаҳа исҭаху, абри аскутер ҳәа изышьҭоу убригьы сақәтәар сҭахуп. Аиаша азыҳәан, нас макьана издырқәо рҟынтәи убарҭқәа роуп, нас убри аҟны схы ԥысшәарц сҭахуп. Егьыс атарзанка сақәтәахьеит, сыҳәҳәон, аиаша азыҳәан исгәалашәоит. Убысҟан акорвалолгьы иҭасырцәит саныԥа ашьҭахь. Уаҳа сзацәшәаны иҟасҵахьеи ҳҳәап, абри Гагра иҟоу колесо обозрения ҳәа урыс бызшәала иҳәозар изышьҭоу, убри нас сақәтәахьеит. Аҳаракыра сацәшәоит, аха усҟан сҭаацәа зегь сыцын, сан, саҳәшьцәа, схәыҷы, убри аҟнытә маҷӡак сҽасыршьцылеит. Сацәшәоит аҳаракыра, алифт аҭалара сацәшәоит даараӡа, схәыҷы аахысгьы, мап сҭамхаӡац, аха убри ашәара сымоуп, иззакәу сыздырам. Егьирахь сзацәшәо ҳәа акгьы сымаӡам. Ванда, нас бара ателехәаԥшцәагьы ибзианы бырдыруеит, журналистк иаҳасабала. Ари аҩыза азҵаара лассы-лассы ибырҭозаргьы ҟалап, аха уеизгьы, избан ажурналистика? Ажурналистика залысхыз уажәы хҭысгьы сымоуп, маҷӡак шәсырыччоит. Саныхәыҷыз, сҭаацәа анеизалак иахҭаскуан, нас абарҭ ажәабжь хәыҷқәа рзеиҭасҳәозшәа егьиушәа, есқьынгьы еизызгон, ажәеинраалақәа срыԥхьон, ашәақәа сҳәошәа, нас бӷьыц хәыҷқәакгьы аашьҭысхуан саԥхьошәа, адикторцәа ирҳәақәоз сазыӡырҩны. Зны саб абри акартонка иалхны ателевизор хәыҷы сзааиҵеит. Убра сынҭатәон, ажәабжьқәа срыԥхьошәа ҟасҵон. Аиаша азыҳәан, кыраамҭагьы сазхәыцхьеит убри, нас убыс иҟалараны иҟазар акәхан, убри ажурналистика, нас аԥсуа бызшәагьы бзиа избон. Иара ашкол аҿы имҩаԥысуаз, сара салгеит Бзыԥҭатәи абжьаратә ашкол аномер 1, уаҟа имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатәқәа рҿгьы сҽаласырхәуан. Иара убра, нас, дара арҵаҩцәагьы исарҳәеит, абас ажурналистика ыҟоуп, уахь бхы бырхарц бҭахӡами ҳәа иансыдыргыла, инсарҳәа, нас аҩнгьы ҳаилацәажәан, убыс исыӡбеит убрахь, нас сҭаларц азыҳәан. Убыс салгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика аҟәша, аиаша абасҳәап, адунеи азна бзиа избоит, иахьа уажәраанӡагьы абри изалысхеи ҳәа ахаангьы исымҳәаӡац. Бара уажәы адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» мҩаԥыбгоит. Иҿыцу адырраҭара амҩаԥгара, убас еиԥш гәҭакқәак бымоума? Иҟоуп, нас уигьы сазхәыцуеит, саԥхьаҟагьы сазхәыцуеит, аха убыс сгәы иаанагоит, убыжә маҷӡак, даҽа хәыҷӡак сԥышәа еисырҳарц еиҳагьы еиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, исыдыргыларгьы мап ацәыскӡом, сара абас акы ансыдыргыло, инсарҳәо, абри балага, ҳанҿыцрақәак реиԥш срызнеиуеит, мапгьы ацәыскӡом. Нас иарбан темақәа еиҳа бгәы зысцо? Аекономика иадҳәалоу, ма аполитика, ма зынӡа аспорт, илахҿыху адырраҭарақәа иарбанқәоу? Хамидан, даараӡа ибзиоу азҵаара сыбҭеит абыржәы. Абри аԥсуа қыҭақәа рҿы сцаны ауаа санрыҿцәажәо, иҟарҵо адгьыл ақәаарыхра оума, нас абаҳчаҿы аус, абаҳча аус анадыруало оума, убырҭқәа даараӡа, даараӡа бзиа избоит, нас аԥсуа ԥҳәыс аџьыка шыҟалҵома, убырҭқәа еиҳа азҿлымҳара асҭоит. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа исықәҿиар, убри, уи анцәа ишиҳәо. Ус анакәха, адырраҭара «Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара» ашҟа аԥхьара быҭатәоуп. Иҭабуп даараӡа, уигьы мап ацәыскӡом. Бзиоуп. Аха бара беиԥш имҩаԥызго аӡәгьы дыҟаӡам, ус нас, џьара ҳаицны ҳцозар, егьиузар, мап ацәыскӡом. Ванда, ишыбдыруа еиԥш, ҳдырраҭараҿы ҳасасцәа адҵақәа нарыгӡоит, раԥхьатәи быдҵа, уи иҟам абызшәак ала бара бхаҭа бызшәак бхәыцроуп, убри ала жәеинраалак баԥхьароуп. Насгьы ауаа бырзаԥхьароуп, ибымдыруа иахьатәи аамҭазы актуалра амоуп исахьаркны аԥхьара. Ауаа рҿаԥхьа бнеиуеит, абри быжәеинраала баԥхьоит, нас бразҵаауеит, абас аицлабрак аҿы сҽаласырхәран сыҟоуп, абас ажәеинраала саԥхьар, шәгәы ишԥаанаго, саиааиума ҳәа. Нас ари абызшәа арбану ҳәа базҵаар, сыздыруам, џьара жәларк аӡбахә бҳәар былшоит, Африка инхо, нас ауаа ирзымдыруа. Абар. Амала быччар ҟалаӡом. Хамидан, уи зегьы еилыскааит, аха абар сахьаҿашәаз, уажә ааигәа абас еиԥш иҟоу ароликқәагьы срыхәаԥшуан, убыс сгәы иаанагеит, закәытә хагоузеи абри иҟаиҵо, закәи сҳәан, уажәы сара исықәшәеит, нас адҵа ҵоуп, салагап уи анагӡара. Здравствуйте. Извините, пожалуйста, я скоро должна выступать на очень серьёзной конференции. Могли бы вы мне помочь? Просто я вам прочту стихотворение, просто прослушать. Хорошо. И вот поделиться впечатлениями, как вам это стихотворение. На русском, на турецком? Это будет на другом языке, не на русском, не на абхазском, не на абазинском, ну, на неизвестном нам языке. Колясики, малясики, колясики, малясики, а колясики, малясики, малясики, а колясики. Как вам, скажите? Не нравится? Ну, это же поговорка какая-то. Нет, ну, стихотворение не понравилось вам? Ну, если вы куда-то Только хотите честно, да, я хочу выступить. Нет, если хотите куда-то с ним выступать, то лучше не надо. Нет, да? Это как поговорка для маленьких, которые буквы М, С хотят повторить. Хорошо, спасибо большое. Азаныса, мазаныса, аманана, подожди, смеяться нельзя. Азаныса, мананыса, амананана, амананана, аманалак, аманалак. Как вам, девочки, вам нравится? Так, это надо похвалить. Не нравится? Только честно, если с таким стихотворением стыдно выступать, скажите. Ашьа зымуа, акы зымуа, акы зымуа, ашьа зымуа, алили, асымуа, аси. Как вам? Скажите только честно, стоит мне выступать с этим стихотворением? Язык? Да. Ну, это непонятно какой. Ну и вообще не понравилось вам? Понравилось. Понравилось? Да. А как думаете, понравится аудитории тоже? Да, почему нет? Ну, спасибо большое. Пожалуйста. Амышаԥы, азыԥы, азыԥына, азыԥы, азыԥына, амышаԥы, апышына, азыԥы. Как вам? Скажите только честно. Только... Да? А как вы думаете, о чём оно? Ну, примерно про любовь, красоту. Да? Спасибо большое. Ванда, бара ателехәаԥшра анеизгьы, ауниверситет аҿгьы аус боит, иарбан усу инабыгӡо, убригьы ҳбырдыр ҳҭахуп. Биашоуп, Хамидан. Сара нас ауниверситет саналга ашьҭахь, иара убра ауниверситет аҿы нас ажурналистика акафедра аиҳабы Гәырам Артиом-иԥа Амқәаб иаԥиҵеит апресс-маҵзура. Усҟан иара ус иахьӡын, апресс-маҵзура ҳәа. Убраҟа нас сидгылан, сиҳәеит, абас, нас апресс-маҵзураҟны аусура сҭахуп, даараӡа сшәыдышәкыл, сҳәан, мап ацәимыкӡеит, бзиоуп, иҳәеит, бԥышәагьы еизнарҳауеит, иҳәан, сидикылеит. Ажәабжьқәа ҳаҩуеит, нас ажәабжьқәа еиҳараӡак изызку Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысуа рызегьы, иҳәап, иара аректор идҳәалоу ажәабжьқәа роума, сасра аӡәы дааума, даҭааума ауниверситет, уаҟа нас реиҿцәажәара хықәкы хадас иамаз, убырҭқәа зегьы ҳрылацәажәоит, иааҳарԥшуеит. Ванда, бара бҭаацәароуп, абри ауниверситет аҿы аусуреи ателехәаԥшраҿы аусуреи, насгьы аҩнгьы аусқәа ыҟоуп, убарҭқәа зегьы реилагӡара бышԥахьӡо? Аиаша азыҳәан, иуадаҩуп ҳәа сҳәаргьы сылшоит, аха нас убыс исзалҵуеит аԥсҭазаараҿы, нас аурыс бызшәала алаҵаны исҳәоит, аха апозитивла схәыцуеит, нас егьа сааԥсаны сыҟазаргьы, убыс исзалҵуеит аусура аҿынтәи саауо, иаразнак схалан аҩны, аиаша басҳәоит, имӡакәа абри сшәыра нышьҭаҵаны сшеилаҳәо еиԥш, нас афатә ҟаҵарагьы салагоит, ахәыҟаҵара, убыс ишьақәгылоуп сыԥсҭазаара. Нас ари аусура аҟынтәигьы санцоз, ирласны ахәыҷбаҳчаҿ сцаны, хәыҷы даазгароуп, уигьы сыхьӡароуп, иуадаҩуп, аха сара сгәанала, нас абас аԥсҭазаара анцәа инҳаҭәеишьа, узхьымӡо акгьы ыҟаӡам, бзиа ибаны аус уанаҿу гәыкала. Уи мчыла уаҿызар, убыржәы иаҳҳәап, мчыла баҿызар, ибҭахӡам убрахь ацара, ибцәымӷуп. Аха сара сҿы ус макьана иҟаӡам, аусурҭа исцәымӷаны мчыла снеиуа азыҳәаны, макьана азыҳәан ибзианы сааҩуеит, сыцәгьам. Быҷкәын хәыҷы абри аекран аҟынтәи бнибо, ишԥаидикыло? Ибасҳәоит уажәы уигьы, шьыжьнаҵы иҟалалоит ахәыҷбаҳчахь даҳгаанӡа, ҳахьӡоит нас шьыжьбзиа наҿакны, ҳахәаԥшуеит. Нас санибалакгьы ус иҳәоит: «Мама, быԥшы, — иҳәеит, — арагьы бара бтәоуп, — иҳәеит, — ана ателевизор аҿгьы бҭатәоуп», — иҳәеит. Нас ус, нас сгәы шьҭихуеит иара, аиаша азыҳәан ажәаԥхақәагьы сеиҳәоит, шаҟа быԥшӡои, шаҟа бысгәаԥхои. Аиаша азыҳәан уи еиӷьу адунеи аҿы акгьы ыҟаӡам. Это мамика. Танак, что она делает? Да выступает. Ванда, аҩбатәи адҵа уи ашәаҳәароуп, бара ашәаҳәара бзиа боума? Ашәаҳәара, аиеи, бзиа избоит, аха аӡәгьы инимаҳауа. Аха иахьа ауаа ираҳартә еиԥш ашәа бҳәароуп. Ауааԥсыра бнарыдгыланы, шәақәак еицышәҳәа. Хҩык ауаа. Сара салагоит, дара нас, аиеи, иацырҵоит. Ишрыдыркыло гәасҭоит. Еицышәҳәароуп. Бзиоуп. Бзиоуп, амҩа бзиа. Здравствуйте. Мы снимаем передачу очень интересную, и журналист дала мне задание вспомнить какие-нибудь, даже не какие-нибудь, а интересные, запоминающиеся песни. Споём вместе «Катюшу»? Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Спасибо вам огромное. Вам надо в даче вот больше людей. Давайте споём, даже если я не буду эту песню знать, я вам похлопаю. Буквально одну строчку хотя бы. Да вот сегодня пел про трактор. Вот отлично. «Синий трактор»? Да, да. Я тоже знаю. Давайте. По полям, по полям, синий трактор едет к нам. Кто же, кто же? Дальше я не знаю. Да? Я тоже не знаю. Ну, спасибо во всяком случае. Эту сумку мне муж купил. Кольцо с бриллиантом мне муж купил. Муж купил мне, муж купил. Дай пять. Спасибо большое. Ванда, ишеилыбкааз еиԥш, иахьа аҽы бақәҳаргылт. Хамидан ажәеинраала сабырԥхьеит, ашәа сбырҳәеит, уажәшьҭа аҽгьы сақәтәап. Бзиара шәымаз. Шәыбзиақәа. Бзиара шәаабеит. Еилаҳкаар ҳҭахуп, клуб «Надежда» еиҿкаауижьҭеи акыр ҵуама? Аклуб «Надежда» еиҿкааижьҭеи сынтәа ахԥатәи ашықәса ирықәуп. Нас аҽы иақәымтәац идҳарҵоит ишақәтәатәу, ишҽыжәлатәу, ахәыҷы, аду, нас изҭаху, егьысгьы, зымаха, зышьаха уашәшәыроу, убарҭгьы идҳарҵоит, нас ргәы ҟанаҵоит, дара ргәалаҟазаара бзиамкәан ианааилак, убри ианақәтәалак, иаҳа ҽакала рхы рбоит, ргәы шьҭыҵуеит, убас иауп. Есыҽны аус шәуама? Аиеи, есыҽны ус ҳуеит. Ҳасас аҽы дақәымтәаӡацт. Илҳарбап, шәааи ара. Аиеи, аҽы, нас аҽыжәлара арымарахь алоуп изҽыжәло. Аҽы, нас, уажәшьҭа икәадырны иауп, егьиуп. Абас зны аӷәра шәаадгыланы, аӷәра шәааи. Маҷӡак игәамҵуашәа збоит. Уи сыршәоит, аиаша азыҳәаны. Иахьӡу иара зықәтәоу аҽы? Ари ахьӡы Гәышь ҳашьҭоуп, нас уи. Гәышь. Ахьӡгьы бзиоуп, Хамидан, даараӡа исгәаԥхоит. Нас уажәы саман ицар иаанымгалаӡакәа иҟасҵо иаҳҳәап. Аиеи, уажәы зны шәақәтәароуп, абри шәнапы абас, абас ибжьаршәны. Шәкы. Абас. Ааи. Нас? Абри шәарӷьала аӷәра шәкуеит зны. Шәармашьапы абра. Банка. Хамидан, абри сақәбыртәуп, усума? Хымԥада бақәтәароуп. Сара абри сақәтәоуп. Бзиоуп, нас, ушьҭа сзықәшәаз ауп, аха. Аиеи, шәармашьапы абра иаҿашәыргыла. Опа! Ари ала еилмырххаӡеи, анцәа. Снапы. Сеиҿымкааӡеит. Абри сара сзыҳәан даҽа адҵак бмоуӡеи, где пойди? Абас хәыҷык шәыԥашәа, давай, бас. Бас рыҩбагьы шәкы. Так. Ушьҭа иасҵои? Еиҟара, шәымшәан. Шьҭа абри шәышьхәала абас шәагәҭасуеит. Ашьшьыҳәа, шәымшәан. Шәангыл. Уцала, уцала, уцала суҳәоит. Иҵегьы, иҵегьы иӷәӷәаны иашәырбеи шәышьхәа. Иахьӡу исхашҭи? Гәышь. Гәышь, уцала суҳәоит. Иӷәӷәаны, иҵегьы иӷәӷәаны, шәымшәан. Шәыҩнапыкала ишәкы аӷәра. Арахь аӷәра. Иааигәаны шәгылаз, абааԥсы. Арма арахь шәцозар, шәахоит арматәи, ари арахь иааушәыжьуеит, арахьатәи. Ари сканажьуеит ҳәа игәы иҭоуп, сара издыруеит, Хамида. Шьҭа шәариаша, ушьҭа. Шьҭа шәариаша аӷәра. Ҳаинаалап уаргьы саргьы, суҳәоит, Гәышь, ушьҭа ҳзықәшәазоуп, уаргьы уаамҭа ҳамгап, саргьы саамҭа ҳамгап, Хамидангьы дҳашьҭып, ԥшьала хәыҷӡак ҳнаиааип. Хамидана, сахьақәтәоу ҭабуп сҳәоит. Ишԥақәыбгәалаҟазаара, хәыҷык ашәара бымоума? Ишԥабасҳәари абри, ауниверситет санҭалоз аԥышәара анасҭоз убыс иауп абыржәы сцәаныррақәа. Уцала. Гәышь, уцала. Уцала, Гәышь, уцала. Аҽы сара истәым, аиаша басҳәап. Шәеинаалеитеи? Иҭабуп. Нас ибырҩыр бҭахӡами? Мап, Хамидан, аиашазы. Мамоу, мамоу. Иҟабымҵан. Ашәара бымоуп, избан? Аиеи, маҷӡак. Сканажьыр ҳәа сшәоит. Ашәара баиааироуп. Сканажьыр ҳәа сшәоит. Абыржәы аҳәҳәара салагар, Хамидан, сыбжьы духо. Хәыҷӡак улассы, Гәышь. Так, всё? Всё, сылбаажәга. Сылбаажәга, сшәыҳәоит, снапқәа ҵысхуеит. Ани шәшьапы зны иҭшәыршәеи, шәшьапқәа ҭшәыршәеи рыҩбагьы. Аҳа, аиеи. Ушьҭа абас шәшақәтәаз еиԥш. Всё, сшьапгьы ԥҵәеит. Излеилыскааз ала, уажә Ванда дзықәтәаз аҽы, уи аԥышәа змам ауаа ақәшәыртәоуп. Иаҳа аԥышәа змоу уи иарбан ҽқәоу ишәымоу, изықәшәыртәои? Аиеи, ари аԥышәа змоу аҽқәа ҳамоуп, нас, ашьацқьа злоу аҽқәа. Урҭ аԥхьа иақәтәоу, ақәтәаҩцәа, нас, раԥхьа иақәтәоу рзыҳәан, ус идуу ақәтәара хәыҷык ирцәыцәгьахоит азыҳәан, абас иаауала ҳалагоит, хәыҷык ихәыҷуала, нас хәыҷык ҩынтә-хынтә иааины хәыҷык ианашьцылалак, нас ашьацқьа злоугьы ақәҳартәоит. Шәыҽқәа аҽырыҩрақәа рхала дырхәома? Ҳаҽқәа аҽырыҩра рхала дырхәӡом, абри аԥынгыларақәа ирхыԥоит. Авыездка ҳәа иаауп, нас, ҳарҵоит. Иаҳҳәап, сара сеиԥш раԥхьаӡа акәны аҽы иақәтәаз, иҵегьы ихы ԥишәарц иҭахызар, шаҟа аамҭа иҭахои, иаҳҳәап, аҽы дақәтәаны абас днеиааиларц азыҳәаны? Ну, мызкы иҵымкәан иаҭахуп, ушьҭа ихы даацәымшәо дақәтәар азыҳәан. Нас аҽы уақәтәаанӡа иарбан ҟазшьақәоу иара аҽы ахь иаарԥшлатәу, иаҳҳәап, агәшәымшәҳәалатәума, иацәажәалатәума? Иашоуп, аҽы ашьшьыҳәа агәшәымшәҳәалатәуп, уазааигәазар умшәаӡыкәан уазнеир, уаднакылоит. Сара иахьа сшәон убри аҟнытә, аҽгьы ианыруазар ҟалап, сара сшәара убри аҟнытә ишаҭахыз сзымқәтәаӡеит, аиаша азыҳәан. Уеизгьы раԥхьаӡа акәны бызлақәтәаз ала быбзиан ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп. Ванда, иахьатәи ҳныҟәара цәаныррас ибызцәырнагеи? Ҳамидан, бдырраҭара ателербагала уанахәаԥшуа, зегь мариоушәа угәы иунарбоит, аха усҟаара имариаӡам, уи снырит иахьа хаҭала. Иҭабуп иахьатәи сцәаныррақәа рзыҳәаны. Аҽы сақәтәеит, быдҵа насыгӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха ашәара сыман, аиаша азыҳәан изӡаӡом. Насгьы сгәы иаанагоит, ибзиоуп сахьақәымтәаз иҵегьы, избан акәзар, абри сканажьра агәы иҭан ҳәа сгәы иаанагоит. Ванда, иҭабуп идуӡӡан ҳдырраҭара бхы ахьалабырхәыз, иахьа ибҳәар былшоит. Сара исылшоит.